Улус-Керта, Лаьмнийн юрт, хазачу Ӏаламан белабо бӀаьрг, юкъ хьаннаш, сийна бос эцна аьхке, сирла стигал. Оцу хазаллех шен эшарца дош ала хьаьгча санна зевне аз долу йоӀ, Улус-Кертан къона яхархо Хушпарова Хеда. Ша эшар лакхархо хиларе терра, мукъамца ша йина меттиг шен даймохк хестабо цо. Сан даймохк, де метта да ву хьо суна, ца хилча, йиш йоцу нана ю хьо. Мел дукха баркалла шас бахар хьуна, доккхачу хьан декхарх девр дац тхо, хьан декхарх девр дац тхо. Мел дукха баркалла шас бахар хьуна, доккхачу хьан декхарх девр дац тхо, хьан декхарх девр дац тхо. Дика ву, довзуьйтуш Ӏамехь говза, дахарна кхиадеш гӀо де ахь тхан. ХӀай сийлахь, сан даймохк, бахалахь гӀоза, хьайгарчу дикане тхо кхачада, дикане тхо кхачада. Хедин кест 14 шо дузур ду. Улус-Кертара школан дешархо ю иза. Бакъду, дуьххьал дӀа юккъера школан дешархо хилла Ӏаш яц Хеда, дукха жимачохь эшарш лакхайолаелла иза. Билгалдаккха догӀу цкъачунна Улус-Кертахь культуран кхерч ца хилар. Делахь иза эгӀаза бехказло ю шен Ӏалашоне кхача луучунна. Хушпарова Хеда цунна тоьшалла ду. Нанас Ӏаламат доккха гӀо-накъосталла деш дӀайолийра Хеда сцени тӀе боьдучу новкъахь шен дуьххьарлера гӀулчаш. Со эшарш лакха лууш хенахь сан нанас тӀебеана Дом культуры йигира со. Цигахь дӀаелира со вокал юкъе. Сан хьехархочун цӀе Яхмат яра цигахь йолу. Цул тӀаьхьа со Юнуса Маликина тӀе яхара, цуьнга Ӏамийча Дом культуры. Цига шина баттахь лелира со цо Ӏамош. Цо суна тайп-тайпана эшарш Ӏамийра цигахь Юнуса Маликас. Гена ломарчу юьртара хала некъ беш, Дубиэвларчу оьздангаллин цӀийне эхь йоӀана вокалан баххаш Ӏамо. Аттачарех гӀуллакх дацара иза. Амма йоӀ юха-м ца елира. Хедин сил дукха езара сцена, Ӏаламат боккха бара эшар лакхархо хила болу лаам. Ткъа муьлха эшар хилла те цуьнан дуьххьара ойла тӀом яьккхинарг? Цу хаттарна жоп луш, Хедас вайна массарна а евзачу эшаран могӀанаш дийшира. Даймахка хазаллех яздина, аз уьш массарна хазийта, Нохчийчоь исбаьхьа латтахьа, сан аз ду дӀакхайкхо гӀаьттина. Юнусова Малик хьехархо йолуш кхо Шеларчу Дом культурехь дӀаяьхьначу ханна юккъехь алсам пайденна хӀума Ӏемира Хедина. Цигахь чӀагӀъелира кхин дӀайолучу ханна ша юьхьарлаьцна некъ дӀакхаехьа йолу ойла. «Ясмин» аьлла цӀе тиллинера Юнусова Малика ша Ӏамочу мехкарийн тобанна. Цу тобанна юкъахь масех йоӀ яра. Вовшашна юьхье а буьйлуш, дика говзалла шаръеллера церан. Цунах кхаъ хилира къоначу эшар лакхархошна. Делахь цхьацца хийцамаш бахьаш йогӀучу замано Хеда кхечу хьехархочун куьйга кӀел нисйира. Ткъа цунах тӀаьхьо. Иштта бӀаьрла хьуьнар долуш йоӀ ю Хушпарова Хеда. Халахеташ дерг кхин ду, иза йоӀан галъяла могушалла ю. Гергарчаьрца хьадийцарехь, масех лазар ду Хедица, иза хаддаза лоьрийн тергонехь хила езаш ю. Кеста Москва-гӀалига езаш ю йоӀ. Вай а сатуьйсур ду Хушпарова Хедин гӀоле хиларе. Атта болх ма бац цо юьхьарлаьцнарг. Амма цунах бахьана дина ца Ӏа Хеда. Хьехархоша школера еха каникулашна цӀа хоьцучу хенахь, алссам еша аьлла хьехар динера, йозанца болх а беш, Ӏамийнарг карладаккха а аьллера. Цундела оьрсийн, нохчийн маттахь дийцарш, туьйранаш доккхо мукъа хан. ХӀара йоӀ йиш лакха лууш яра иштта, хӀунда лаам дӀалелош ю, кху йоӀан могушалла яц иштта дезаш хӀума ю и лакха а дӀа. Сайн ницкъ ма-кхоччу дӀа а лелайо ас хӀара. Сайга далур кхуьнан дагӀа ятта со. Эшар лакха лаьа кхунна, я я лаьа кхунна, и эшар лакхар чӀогӀа дезаш ю кхара. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, си, ля, соль, фа, ми, ре, до. Давай громче. Нохчийн Республикан халкъан артистка Исраилова Тоита таханлерчу дийнахь Хедин вокалан хьехархо. Вайн махкара уггаре а тоьллачарех говзанча ю Тоита цу декъехь. Хедина доккха ирс хета Тоитас ша Ӏамош, цуьнан Ӏуналлехь ша хилар. Кхиаман керла анистош го йоӀан цу гергарлонца. Узу-кертара дуьйна хӀоразза нанас Соьлжа-ГӀала охьаяьлла ю йоӀ репетици йолчу дийнахь, Тоита йолчу. Бертахь къахьегар ву кхаьънашка кхача бохуш тӀаккха. Хьовсийша цу лаьмнашка, царел хаза хӀух хир ду. И лаьмнаш ду сан Нохчийчохь, уьш-м сан дозалла ду. И лаьмнаш ду сан Нохчийчохь, уьш-м сан дозалла ду. Хьанна шардан шира аре, кхуьу басех зезагаш, маьрша еха лазам боцуш, хьуна хазъелла Нохчийчоь. Маьрша еха лазам боцуш, хьуна хазъелла Нохчийчоь. Кхоллараллин балхана дукха хан яц Тоитас йоӀ Ӏамо шен тӀелаьцна. Дера уггаре а хьалха хастам бан лаьа вайн махкахь иштта похӀма долуш бераш долуш а, Хеда царех цхьаъ йолуш а. Делахь вайн массарна а хууш ду, къахьегаро кхачаво стаг юьхьарлаьцначу Ӏалашоне. Шуьйра вокальни таронаш йолуш аз хиларх ма ца тоьу, Ӏаламат мехала ду оцу оза тӀехь урхалла дан Ӏамар. Хетариг вахилла, хьо дуур ва Дела. Дависа, дависа, кийрачу са дега. Безамах хьоьгуш лелахьа деза. Хи иштта дӀахецахь, хетта дӀадахийта аз дерг дуй. Хедин вокальни таронаш, оза ницкъ бу, тӀаккха кхин тӀейогӀучу хенахь кхин шен тӀехь болх беш кхиамаш хир бу аьлла сатийсам буй? Дала мукъалахь, сатийсам бу сан цуьнга. Тхо шиннан заниматься дан кӀезиг хан хилла, хӀара хьалхе дуьйна са кара еана хиллехь, дикка ас болх бина хир бара цуьнца, цаьрца юкъахь хан яьлла тхо шиннан, хӀинца дуьйна дӀа Дала мукъалахь. Ас гӀо дийр ду кхунна, хӀара дешар лууш ю. ЧӀогӀа лууш ю кхара хӀара болх бан, эшар ша яха гӀерташ ю, хӀара мукъамаш доху кху уже хӀинцале. ТӀаккха дешнаш вовшахделла кху, делахь жима ю хӀара хӀинца, рифма хӀума а нисъян а деза. Иза цу тӀехь болх бе боху, Дала мукъалахь. ХӀора яхь йолчу нохчочун шен юрт санна, ша йина хьалакхиъна Узу-Керта Хедина хьоме ю. Тоитас цхьана берийн концерте юьгучу хенахь, муьлха эшар лакха лаьа хьуна аьлла хаттар дича, Узу-Кертах лаьцна ша дешнаш даьхна йолу эшар лакха лаьа элира йоӀа. Поэт ю ала хӀинца а хьалхе ду Хедех, делахь а масех эшаран дешнаш ша маьрзийна йоӀа. Иза мел жима елахь а, Хедин шен юьртах, махках ала дош хилар ду аьлла хета тхуна. Нохчийн культура цӀе йолчу хьаьттахь шен некъан тача билгалдаккха Ӏамайо Тоийц Хеда. Эстрадехь коьртаниг муьлхха эшар шен озаца дӀалакхар ду, цхьаннех тарвала а ца гӀерташ, шеца цхьаннех тера йоцу юьхь гайтар а ду. Хьехархочуьнга ладугӀуш хилча, цо кхетаме аьлла дош даг чу деш, хьаналчу къинхьегамца толаме кхача лаам хилча, схьаелло зевнечу кхиаман неӀарш. Цкъачунна, Дала мукъалахь, иштта схьайогӀуш ю Нохчийн Республикан халкъан артистка Исраилова Тоита а, цуьнан къона дешархо Хушпарова Хеда а. Вай тешна ду нохчийн эстрадехь керла сета хьаллетарг хиларх. Хедин къамелехь го доттагӀалла дезаш, эсала йоӀ иза хилар. Кху тӀаьхьарчу шина-кхаа шарахь дукха доттагӀий, хьехархой хийцабелла кхуьнан, масех оьздангаллин кхерч хийцина кхо. Царех массарех цхьацца хӀума Ӏамо Хедина, шегара дика масал а гайтина. Хьайн, Тоитин, гергарло муха тасаделира? Цхьана меттехь Ӏаморг тоам ца беш, со кхечанхьа мича гӀур яра те аьлла йисира, тӀаккха сайн нене дӀахаийтира сайн лаам. Сайн хиллачу хьехархой реза ца хилар дацара иза. Цара суна шорта хӀума Ӏамийна, Дела реза хила царна. Шорта мехкарий а бевзира суна. Хуьлу олий ца гӀо, цундела муха кхаьчнехь со тахана Тоитица ю. Муха хьехархо ю Тоита? Тоита ша Ӏамочу хенахь боккъала а суна Ӏемар дацара те бохуш Ӏамадо. Жима хӀума а леррина дуьйцу, кхето хьожуш, ца кхетча юха-юха а дуьйцу цо суна. Суна чӀогӀа атта хуьлу цуьнца дешаш, цо леррина хьоьху дела. Сих ца луш Ӏамадо цо суна. Хьан хьалха хилла хьехархошкахь ца хилларг хӀун ду цуьнгахь? Массеран тайп-тайпана хуьлу вокальный данныйш, Ӏаморан кеп разный хуьлу. Масала, Маликас Ӏамош со хен, масийтта йоӀ яра цо Ӏамош, Тоита со цхьаъ бен яц Ӏамош. Цуьнан мукъа хан даим ца хуьлу, амма мукъа хан яьлча цо индивидуально заниматься до, цундела паргӀат репетици ян йиш хуьлу. Адамийн дахарехь искусствос муьлха меттиг дӀалоцу аьлла хета хьуна? Говзалла йолу адаман шен говзалла кхио а, нахана гайта меттиг ю искусство. Деша луучун Ӏама меттиг ю искусство, тайп-тайпана хуьлу, мукъа хан эрна ца яхийта бахьана ду иза. Самукъадаккхар ду, шен хенчарна юкъахь кхиар ду иза. Школера хьехархой муха хьоьжу цу гӀуллакхе? Урокаш юкъах йиллийтар иза суна а ца хета дика, амма школе дӀайолаелча, со мелла а юкъах ца йилла хьожура, цара хӀинццалц суна дика поддержка а йора, хаста а йора, уьш соьца дика а бу. Цхьанхьа яха еш, яха а йогӀуьйтура цара со. Школерчу цхьаьнакхетаршкахь дакъа лоцу ахь? Кест-кеста мероприятеш хуьлу тхан школехь. Массо а школашкахь санна, тхан учителеш организовать йо уьш. Цигахь эшар ло-кх аьлча, эшар ло-кх ас, праздник хуьлуча а ло-кх. Иштта хан даг чохь юьсу суна дуккха. Де дийне мел дели кхуьуш, цӀенлуш, зазадоккхуш схьайогӀу вай хьоме Нохчийчоь. Ирсе ду тахана вай бераш. Таханлера бераш къоман кхане юй хууш, вай мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзанас дерриге до хӀора а бер ша юьхьарлаьцначу Ӏалашоне кхачийта. Цуьнан тоьшалла ду тахана оха йовзийтина Хушпарова Хеда. Луур дара иза керлачу кхиамийн лакхене кхочийла. Зевне аьзнаш, зевне мукъамаш, даима а зевне Нохчийчохь.